Үлэ күүһэ сэтинньи 4 күнүнээҕи 1909 92 сыллааҕы нүөмэриттэн «Бөҕө тирэхтэннибит» диэн Пономарева ыстатыйатын ааҕан иһитиннэриэм. Бу ыстатыйа үөрэххэ уонна иитиигэ аналлаах ыстатыйа тахсыбыт. Өр сылларга оҕону үөрэтии-иитии биир халыыбынан ыытыллыбыта, сир-уот услуобуйатын, омук психологиятын уратылара аахсыллыбатахтара. Кэнники кэмҥэ саха оҕотун үөрэтиигэ-иитиигэ омук быһыытынан айылҕатыгар тирэҕирии ордук тиийимтиэ, ылыннарыылаах буоларын республика үөрэҕин, культуратын, наукатын үлэһиттэрэ таба өйдөөбүттэрэ. Ол курдук, саха национальнай оскуолаларын саҥардан сайыннарыы концепцията итиэннэ саха омук культуратын тилиннэриигэ уонна салгыы сайыннарыыга оҕолору уһуйар эркээйи, билиҥҥи бутуурдаах, урукку идеаллар сотуллубут, сиргэ-буорга тэпсиллибит кэмнэригэр иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа саҕахтары арыйаллар. Норуот үөрэҕириитин үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахтарыгар Эркээйигэ олоҕуран оройуоҥҥа оҕону иитии үлэтин хайысхатын олоххо киллэриигэ соруктар тустарынан анал боппуруос дьүүллэһиллибитэ. Ону тэҥэ алтынньы ыйга Эркээйи автордара семинар ыыппыттара. Онон сибээстээн Эркээйини дириҥник үөрэтии, киэҥник пропагандалааһын, ону олоххо киллэрии хайдах ыытылларын туһунан оройуоннааҕы методическай кабинет иитэр үлэҕэ методиһа Лукинаттан уонна оҕо айымньытын дьиэтин директора Ивановаттан кэпсииллэригэр көрдөстүм. Лукина. Иитэр үлэ саҥа хайысхаланна. Эркээйи сүрдээх кэскиллээх дьыала. Иитэр үлэҕэ тирэх буолар. Эркээйи салааларын хас биирдии педагогическай коллективка чопчу оҕо тустаах сааһын, уолун, кыыһын, нэһилиэк, оскуола уратыларын учуоттаан, төһө баҕарар салгыы сайыннарар уонна уларытар толору кыах бэриллэр. Бу күннэргэ хас биирдии оскуола оскуолаҕа пропагандалыыр сыаллаах методическай көмөнү оҥорор соруктаах бөлөхтөр сылдьыахтара. Педагогическай коллективтар бэйэлэрэ эмиэ оскуолаларыгар инициативнай бөлөҕү тэриниэхтэрэ. Бу бөлөхтөр үөрэх дьылын устата үлэлэһиэхтэрэ, иитэр үлэ ньыматын булунуохтара, хайа хайысханы ордороллорун быһаарыахтара, үчүгэйдик ырытыһыахтара. Ол түмүгүнэн иитэр үлэҕэ бэйэлэригэр сөп түбэһэр программа оҥостуохтара. Аны төрөппүтү эмиэ үөрэтэр, өйдөтөр сорук турда. Төрөппүттэри үөрэтии туһунан мунньахтарга эрэ кэпсэтиһэбит, дьыалатыгар суох. Оҕону иитии, үөрэтии, уһуйуу сүрүн эйгэтинэн дьиэ кэргэн буоларынан сибээстээн педагогическай коллективтар сүрүн болҕомтолорун ууруохтарын наада. Оҕо тэрилтэлэрин, оскуолалар салайааччыларыгар түргэн тэтимнээх үөрэтиини ыытар инниттэн Эркээйи автордара икки күннээх семинары ыыппыттара. Билигин миэстэтигэр ырытыһыы, өйдөтүһүү тэриллэрин ситиһиэхтээхпит. Иванова. Быйылгы үөрэх дьылыттан иитэр үлэбит Саха национальнай оскуолатын концепциятыгар уонна Эркээйигэ олоҕуран саҥалыы хайысхаланна. Ол курдук пионердар дьиэлэрэ аны оҕо айымньытын дьиэтигэр кубулуйда. Онон үлэбит ис тутула тосту уларыйда, урут оскуолаларга пионерскай тэрилтэ үлэтин тэрийэрэ, түмэрэ. Билигин оҕо дьоҕурун, талаанын сайыннарыыга дьарыктыыр куруһуоктар, студиялар салайааччыларын үлэлэрин сүрүннүүр. Оҕо айымньытын дьиэтэ оскуола таһынааҕы иитии үлэҕэ биир төһүү миэстэни ылар. Үс филиал баар. Мытаахха «Школьник», Маҥыраска Кировскайга быйыл куруһуокка студияҕа 314 оҕо хабылынна. Оҕоҕо норуот кутун-сүрүн культуратын иҥэрэргэ фольклор көрүҥнэрэ улахан оруоллаахтарын учуоттаан, Көлүкэчээн диэн фольклорнай куруһуоктаахпыт. Ону Саввинов салайар. Кини кэлэр өттүгэр өссө национальнай оркестры тэрийэн үлэлэтэр былааннаах. Саарха диэн студияны тэрийдибит. Студияҕа оҕолорбут туостан иһити-хомуоһу түүттэн тигэргэ дьарыктыыбыт. Эркээйини биһирээтим, үчүгэйдик билистим. Автордар ыыппыт семинардарыгар бары сылдьыбыппыт, элбэҕи биллибит, ону үлэбитигэр туһаныахпыт. Эркээйинэн үлэбит сүрүннэнэр. Ол иһин сэтинньи 4 күнүгэр оройуоҥҥа семинар-практикуму ыытабыт. Бу семинарга куруһуок студията, студия салайааччылара лекциялары истиэхтэрэ, бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ, хардарыта уопут атастаһыахтара. Уопсайынан Эркээйини хайдах миэстэтигэр олоххо киллэриэххэ диэн боппуруоһу тула кэпсэтиһиэхпит. Филиал, студия, куруһуок салайааччылара бары ыкса сибээстэһэн, холбоһон биир сыаллаахтык үлэлиирбит туһунан семинарга сүбэлэһиэхтээхпит.